konektar kan radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Let's go! Maray na aga tabi sa Satuya Agabos. Malipot. Nagtataga uran-uran may paros-paros. Martes o kaya Lunes ngunyan. 9 de Pebrero taon 2026. Kami po giraray paabot kaya naglalaom na sa paghampang niyato kan kaaldawon. Mahal na amang Diyos dapat an ipigpaenot niyato sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Enot sa satuyang amigo, yung alkalde kan Daraga, Vic Perete. Happy birthday tabi isa mo, Mayor Vic Perete kan Daraga. More power tabi. And enjoy the day tabi ano. Happy birthday Mayor Vic Perete. And syempre sa Satuya man na amigo yung Chief of Staff digdi po sa 2nd District Congressional Office digdi sa Albay, sa opisina ni Congressman Kaloy Andes Loria. Happy birthday kay Chief of Staff Edsel Loria Guerrero. Happy birthday tabi Sir Edsel. More power tabi and enjoy your day man Sir Edsel Guerrero. Kumusta kay Chu Henry? Buda kay Tit Guerrero. Programa ng Tingog kan Banwaan. Naglalaom na yaraon po kamo dyan. Minaimbitar man na sabayan kami sundo alas 10:30 nin pagkaudto. Oro irestorya lamang kita kan mangyayari sa palibot o nga pangyayari sa palibot. Ihahatod mayormente kan Mega Force Patrol. Si Chief Jimmy, si Pading Jim, Pading Al, Pading Jomar, si Joshua, si Angel, si Karen. Sa Manibela sa samuyang 4-wheel drive na pick-up. Si Henry Mata. Ang samuyang mata sa kalsada. Maray na aga sa Satuya man na amiga si kinatawan Mama Mila Bal. Maray na aga tabi Mama Mila diyan sa kunyan sa Sanggunian Panlalawigan kan Albay. Maray na aga tabi Happy birthday da tabi isa sa imo. Sir Edsel Guerrero, sabi man ni kinatawan Mama Milabal. Nailing kadaan niya tabi Sir Edsel kasubanggi ni kinatawan Milabal kasabay si the only lady mo tabi. Happy birthday da tabi, sabi ni kinatawan Mama Milabal kay Sir Edsel Loria Guerrero. Buda kay Mayor Vic, maray na aga tabi sa imo. Happy birthday ha. Enjoy your day, more power. Sa Master Control si Chief Ramir Tanay para po sa samuyang broadcast diyan sa radyo AM Band. Nadadangog kita region-wide. Sa newsroom, tarabang-tabang dyan ang nangingenot sa muyang News Director Mardila. Si Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Jimos Barrios.
Pigsusurumada nindan mga istorya, lokal, national, international, nagakadarangog ta kada best na igwaning news break and major newscast digdi po sa DCGB and namabasa man dyan sa official social media platform kan DCGB, DCGB News Online. Good morning tabi dyan sa Indo sa newsroom. Siyempre, may broadcast kita worldwide, netwide, via internet. DCGB News Online sa Facebook kasin sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Jerome Nico Martinez ang iyaon dyan, maray na aga tabi. Yan sa mga paraan tabay ta sa National Grid Corporation of the Philippines. Dyan sa Daraga, sinda Sir Alex Rojas, sira Sir Rick Loterte, buda si Sir Let Sarabillo, and siyempre, Engineer Ben Castuera. Maray na agatabi isa in the search sa men and women po kang NGCP MTD Daraga. Si Sir Benji the Pogi. Maray na agatabi isa mo Sir Benji the Pogi. Buda kay amigong King Reginaldo. Maray na agatabi amigong King. Ako po sa indong servidor sa radyo, sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Pio Fernandez, tingog kan banwaan sa DCGB. Bueno, may cellphone number tabi 0942-670-1195. 0942-670-1195. That's Globe Smart. And sa Globe 0960-730-115. 0960-730-115. Dumampo sa Globe subscribers. And pwede man sa Viber account, hanapon lang nindo Pio Fernandez. And sa Messenger, pwede man. And dyan sa comment section po, kan sa muyang broadcast sa internet, worldwide, netwide. Good morning from the Philippines, ha? Yung mga nag-antabay-tabi dyan sa internet, pakishare man kan sa muyang broadcast. And maray na aga sa gabos na yaon dyan na nagluluto na kan pangudtuhan, nagpreparar na tabi. Kumusta ang presyo ngunyan kang lada? Nagbarato na so presyo kan lada. Dahil baya kitang kalaban-laban na mga konsumidores pag igwanin mi na doon kan botones kang switch somewhere along the food supply chain na papamahalon gamit an man iba-iba na sanang rason baga tabi Chief Tech Ramirano. Mag-uran sa nang makusugon, mamahal ang arog ka ini. Maglipot nin makusugon, mamahal ang arog ka ini. Mag-init nin matindi, mamahal ini. Dahil kitang kalaban-laban Maray na agatabi, 239, good morning. Good morning, Tabi Sir Pio. Opo. San Roque man. Nag-ibat naman kami. Sain po kamo tabi na lugar? Barangay Tatito, San Roque, Legazpi City. Mabuhay diyan sa San Roque. Kamu diyan sa San Roque tabi. Diyos maray na aga sa Indo. Yan. Kumusta diyan sa San Roque tabi? Okay man, Tabi Sir Pio. Sige, very good, very good. Salamat tabi sa Indo diyan, ha? Yan. Mga taga San Roque, lalong-lalo na kay Tata Pilo na Cervantes. Yan, mga paradangog ta diyan. Si Tata Pilo na Cervantes. Public service palantabi, may napurot na ATM card buda cash. Sa diri ini ni Marisa Joy de la Torre. Paki-claim na lang digdi sa DCGB po. Yung sa imong ATM card buda may cash na kasabay and may sadiri tabi si Marisa Joy de la Torre. Kung midbid nindo ini, makimensahe na lang po yaon so sa iyang ATM card sa DCGB. Please kindly bring
the necessary documents na mapakusugkan sa imong pagkakamidbid sa imong identity. Yan. Napurot ini sa daraga ini napurot ni Mr. Ferdinand Martos. Yan. Napurot ini kan sarong Good Samaritan Ferdinand Martos nakuha sa daraga yung ATM card ni Marisa Joy de la Torre. Unabihin na sa naman tabi nindo ta importante iyan na mako atulos. Takadipisil ngunyan baga Chief Tech Ramir reconstruct kan mga arugkaan. Pag sinabi tang reconstruct, maghagad giraray o magkuha giraray ning iyan na mga cards, IDs, including ning ATM cards, gulping atraso sa oras niya to, affidavit, mabayad ka pa, tapos paabot ka kaanduman sa kunyan, sa bangko, mahalat ka pa rin nagkapirang alaw bago maitao sa imo sa bagong ATM card naman, pendyente so sa transaction mo, so conveniensya, ma-over the counter ka na naman. Mantang day pa so ATM card mo. Kaya makitabangan na sa naman tabi kung midbid nindo ini si Marisa Joy de la Torre, may sa diri ni kan ATM card, may kasabay pating cash. Maray na agad yan kay Madam kunyan Eden kan Ninong's Hotel, Budakan Vela Hotel. Yan. Uni naghanap sinda ning food attendant, buda inventory clerk. Yan yung Vela Hotel. Diyan iyan tabi sa may gugun sa may harani sa Kalayaan Park, sa Imelda Park. Maray na aga tabi sa Indo. Itong mga nagapara tip sa tuya, Chief Tech Ramir, may bola daw ng huweteng. Saan ba yun yung may bola ng huweteng? Diyan sa apudantang atensyon kan Philippine National Police, lalong-lalo na ang Provincial Command. Takon ipapaabot tayo ni dyan sa region na ay for sure may mga nagmo-monitor po kan mga programa sa manlain-lain na istasyones ning radyo, asin sa mga internet broadcast dyan sa Campo Ola. Kung ipapaabot ini dyan sa Campo Ola, ipapasa man sa ini sa Provincial Command tabi yan kung tabi may mga nagbobola-bola, kayo naman mapuuna naman kamo dyan. Igwa ang nagbola sa tiwi, may nag-inging sa to, Papa Pio, igwa na naman yun din naghuweteng sa tiwi Santo Domingo, Bakakay, Libon, igwa sa 1st District, igwa sa 3rd District pero kadaklan kay ni sa 1st District igwa da sa Tiwi, Santo Domingo, Bakakay, and sa Libon, igwa man. Paki-check tabi ini PD kan Albay PPO yung veracity kan informasyon na yan, and if ever kung igwa mananggad paki-take action naman po. Dipisil guguluhin na naman ang Albay weteng na yan tabi. Isus naman paki-kuan man tabi PD dyan sa Albay PPO, yung mga tauhan mo pabuka-buka ng kanilang mga mata, pakilinis-linis ang kanilang mga tenga at yung mga pangamoy talas-talasan. Tamay nagbobola da at tabi na naman ng Huweteng, Tiwi, Santo Domingo, Bakakay, Libon. Ano ba yan? Baka nagtitesting. Nahali baga paano su STL pag-arog ka na dahil su STL dakul talaga dyan yung ma-approve sa Chief Tech Ramir bako? Taram din ng bakante. May mga maburutwa dyan na grupo. So, initabi, mayormente ang huweteng bagapano is more on law enforcement aspect iyan. Pag nagdidili-dali and pag nagbuburo-babloy-babloy ang law enforcement, here comes yung mga mina-oportunidad, mga oportunista na naman na mga illegalista. Yan, ma-aprobitsa na naman kan sabi na nga ni vulnerability. Kan tao? Huweteng, yao na naman tabi PD, pakiasikaso man tabi yan, yung veracity ng report nila, and please take action. At dipisil baka makunyan, madali kita dyan. Tabi dyan sa kanibata, yung sekretaryo ba ng DILG, si Secretary Remulla,
Dakulon bagang mga anti-corruption drive kani, including yung sa Bureau of Fire Protection. Mga lagayan daw, mga lagayan sa nagakapirang mga opisina kan Bureau of Fire Protection. Inspection. Yung pagbenta, pag-purchase nin mga fire suppressing equipments, including yung mga iyan na fire, ano nga po ka? Extinguisher. Kadakol baga nagkakabara sa ta sa reports, mga istorya, bareta, tabi. Baka kung yung huweteng mapagbalingan naman tabi. PD, makiasikaso po. PD, pakikuan yung mga tauhan mo. And yun, para makuha na yan. Masikaso na. Baka magbola na naman. Yan sa Libon, sa Daraga, Santo Domingo, Kamalig, Malinaw, Tiwi. Pakiasikaso. May mga may mga nagte-testing the ground daw. PDA, Daraga, Kamalig, Libon, Tiwi, Malinaw, Santo Domingo. Pag nakabuelo yan, PD, that's something else na naman tabi na dapat na asikasuho na naman po yan na sa wetting. It's more on enforcement tabi yan. Yan ang mga illegal na sugal. It's more on enforcement. Pag yaon ng determinasyon tabi kan otoridad, madidipisi lang po yan na basta-basta mag-operate po. So STL baga na hold na mo na ito. Alam ta naman, the Filipinos have the propensity of gambling. PD Tabi, please, good morning dyan sa Albay PPO. Pakipaasikaso ng mga tao mo dyan sa mga munisipios na yan, ano? Morning, good morning, good morning, good morning. Ngunya na gatabi ay yang ngunya na aldaw dumang kita sa Lado Nasyonal muna gari o kayong gari bakong gari ma-deliberate giraray so kunyan so House Committee on Justice sa impeachment complaint this time against the Vice President si Sara Duterte. Kanakaagi bagang taon dahil ito nag-prosper. So isinaangat na impeachment complaint nagbalgar ka itong pagbabawal. So regulasyon na dahil dapat magsaangat ning impeachment complaint ning duwang beses against the same concerned accused sa laog ning sarong taon. Ma-file ko niyan tapos pakalis ning sarong aldaw o sarong bulan ma-file. Dahil po in one action lang siguro sa raruan, mga 2 o 3 impeachment complaint, pwede. Basta dahil pwedeng pagkatapos mo yan, sa aga naman dahil pwede. Sa raruan mala kay Presidente Bongbong Marcos Jr. baga, 2 itong impeachment complaint isinangat sa sararuan sa ng salyada. Ngunya naman, ining kay Vice Presidente Sara Duterte. Now, ining kay Vice Presidente Sara Duterte, ang hiling ta kaya nakakahurunta, kailang paano sarong nakaostoryatang congressman nasa pag-asikaso ngunyan kan mga hearing sa passport buda sa visa applications. Yan. Ining kay Vice Presidente Sara Duterte, it is anchored daw duman sa dati bagang mga issues itong pagkunyan, pag-explikar kan confidential funds na ipinabulos ka ito sa opisina kan Vice Presidente and yung iba pang mga issues kan siyaman bilang sekretaryo kan Departamento de Edukasyon. Yan. May simbag naman nga ni baga su Vice Presidente na sa iya dyan na pinagduduunan puros da yan pamumulitika. Taso nagkwambaga nagsaangat kan complaint akbayan. Yung akbayan ang pigbubuso nila kung rumdum tabi nindo pagtahi-tahion lang nindo ang mga series of events. Pigpapalataw ninda Riza Ontiveros, senador, bilang presidente sa roda sa pinagpipilian kan oposisyon. Riza Ontiveros da. Ngunyan, ang akbayan, yaong bagad yan si Riza Ontiveros, Senadora Riza Ontiveros. Gulpi bagaan ribok ka ini Senadora Riza Ontiveros dyan sa Senado. Investigasyon digdi, investigasyon dumaan, tabi. Ngunyan, ang sabi ni Vice Presidente Sara Duterte,
politika nga yan. Na gigibong iyan kang kunyan, kan akbayan. Ngunyan, ang sabi kan mga nakakaistoreta dyan, so supposedly, ngunyan, ito makakahuro na abogado, kaya yung ito nasa hearing. Ang sabi niya, this is different nga, duman sa kay Presidente Bongbong Marcos Jr. na impeachment na parang isinabit lang yung ngaran. Ining kay Vice Presidente kaya medyo magabat-gabata na nata. Ini sumanungod duman sa kunyan, sa intelligence funds na daina i-explicar kan Vice Presidente yung confidential funds na daipig i-explicar kan Vice Presidente kung saan ito tabi na gastos tayo gun mga yaiyan sa laog sa nagkapirang aldaw pirang milyon ito na gastos 11 million more or less ba yon gamit yung confidential funds yan iyan nga hindi pig-explicar kan Vice Presidente na kada bes ngayang ipiga sa angat yan into the proper forum. Ano nga itong proper forum? Ining impeachment. Ang piga imbis nga yung direktamenteng simbagon, ipresentar ho sa ayang mga dokumentos na uning nga so nagamitan kaan, uni so mga pinirmahan kaya na disbursement sa inapaduman. Day nga ya pigsisimbag point blank, pirmi nga yung minalis ngi, ang piga sabi, politika without answering or without explaining it to the public kung saan ito ginamit managad. Ang problema nga kaan, tabay its very nature, kaya nga ni nga confidential funds. Taday mo nga dapat itaram. Iyan, interesting nga na maray kumpara duman sa ki Presidente Bongbong Marcos Jr. ngayon impeachment na dinawit man sa naso presidente tas siya ngayon so nag-aprobar kan budget buda itong sa mga non-allocables yan ini nga may paper trail hindi ako sana nga sasabi kan kahurunta duman sa House Justice Committee kaya lang nasa hearing niya interesting nga ini kung paano yan madidiskutir kan komite, budakan plenaryo in kaso makaabot. By its very nature, confidential funds gaya yan. And sabi man kan mga sources niya to, kaya ngaya dagitan kadaklan dyan ang mga, yan nasa akbayan yung mga progresibong grupo, taginamit niya yan sa anti-insurgency siguro. Kaya daragiton nga kay Vice Presidente Sara Duterte. Ay si Vice Presidente Sara Duterte baga saro yan sa mga pigpapalataw man na contender sa nag-adag-adang na eleksyon. Inda ko sa natabi kung mamumuyahan man kan tawo ining mga taso Vice Presidente nahampangon yan sa arog ka na bilyones na kantidad na kontrobersiya na day man pig-explicar pahanggan sa ngunyan. They are banking on the protection duman sa pinagkasabing confidential funds kaya nga na confidential ada kay pig-explicar sa tawo. Yeah, interesting tabi hangunyan an tutok karon sa House Justice Committee hihilingon tatabi kung pirang aldaw man ang hearing naman din na kayan and i-discuss kung aaprobaran ninda yan na pareho kay tubagang so proseso sa pag-sumitir kan itong duwang impeachment complaint kontra kay Presidente Bongbong Marcos Jr. sa House Justice Committee, hihilingon ta kung ano magiging ruling ninda kayan, kung magiging sufficient inform iyan, and much more kung sufficient in substance. Kung may kunyan, may natok, may kunyan lamang ngaya, may laman. Ano po? Yan. Abangan tayan, tangon yan ampo, data sabot kung pirang aldaw ang kukonsumuhon kan sa indang hearing mangkana. Ano po? It's politics na naman tabi. Iyang bagang kuan yan na impeachment is a proceeding which is sui generis. Kung iyan, nasabing sui generis, sabi kan mga abogado, sarong proceeding na unique of its kind. Kadaklang kaan, political Inakutabi kung ano mamanwaan sa insadua, Risa Ontiveros o Inday Sara Duterte. Sisay na sana daw ang presidente. Sisay ang gusto. Sigibo nga tuduro sayang tatan budyano sa totoo lang. Kapag restoryan tan one of these days, Gibo Chodoro is one of the very very sabi na nga ni hinog na maging presidente. Both diplomatically, academically, Gibo na Chodoro kailang day nakakalusot
Because hindi kagaya dito ni Narisa na maiingay, nasa coverage, nasa hearing, Sara Duterte, nasa kontrobersiya. Jimmy Pero si Gibo niya Teodoro, bako masyado. He is very, very busy defending our sovereignty. Defense sa nasyonal. Iya, dahil hindi na nareparo. Dahil hindi na na-appreciate Gibo na Teodoro, mas matindan na pinaggagibo para sa Pilipinas. Si Pading Jimmy, Chief Jimmy, bago kita mag-time check at maghanap buhay. Pading Jimmy, marahay na agad tabi. Go ahead na po. Yes, salamat Abi Pade sa mga dagdag niya tong bareta. May pighunog-hunog na tourism site ang Banuanin Pulangi ngunyan. Kung sa embasado sa tourism officer ka na sabing Banuan, Mr. Choi Nagar, nasa stage nin pagibo nin feasibility study ang lokal na gobyerno katuwang ang sayang opisina kung sa strategic na maray ang lugar na ini unlocalized Little Baguio sa barangay Kutmon, kan Pulangi. Harani ini sa Danau Lake kung sa ini an lake na nasa tuktok nin bulod as hindi di makukuha an smallest fish sa kinaban na tabyos. Sangon yan, suportado ini natural ni Congressman Adrian Salceda kung sa pagkatapos kan feasibility study digdi sa halangkaw na bulod na babansagan Little Baguio. Aha. Kasunod na kanin pag-develop arog kan road access kung sa oras na ma-realisar ini magiging pambato ini kan Pulangi para sa turismo. Duang kabtang ini nin tourist spot digdi sa Pulangi Aha. an Danau Lake asin an Little Baguio sa barangay Kutmon, Roll. Little Baguio, ano? Little Baguio. Opo, magayong Anong tabi tao yan. sa bulod din Medyo malipot dyan. Maliputon da. Oho, So yan, yun. interview niya to kay Mr. Choi Nagaran Tourism Officer. So, ngunyan po, saro po sa di-develop niyo po ang tourism site. Iyo po ang sa Barangay Kutmon kung sa Indigibon po sa Little Baguio. Kasi very, po siya, ang nature po sa Barangay Kutmon. Magayunon po ang weather duman, maliputon, and very Halangkaw na, highland. halangkawon po kaya baka po, saro po ito sa tourism site na i-develop po na ito niyan. Nasabi mong Little Baguio, di maliputon, alangka. Maliputan po, Alangkaw po ang area po niya. So, nearest lang po siya sa Danau Lake. Ay, ayos, So, ano pa mga components kayo para ma-realize na pwede nang dayon kiturista? Ngunyan po, nasa feasibility study pa lang po kita ngunyan. So, hopefully by next year, kung ano po ang magayon na development po naman, ma-update po kami kasi saro po ito sa nailing po sa tuyang former Governor and Congressman Joey Sarty Salceda na saro na magayon na i-develop pong site, saro pang tourism site. Siyempre ngunyan, Congressman Adrian, all out ang supportan niya dyan. Ay, very thankful po ang LGU Pulangi sa tuya pong padabang Congressman Adrian Salceda pigtatao po talaga niya ang full force support digdi po Okay, sa yan sabi pa Pulangi. din. Even though na buong Interview niya to kay Tourism Officer Choi Nagar. Kagayon Little Baguio, tamang-tama. Ma-summer na baga, ma-maintain lamang dyan kung mapasiriring dyan ang temperaturang arog kainisan na Correct, sabi pa rin. Pagkatapos na yaw ka ngayon luman sa taas, kan Barangay Kutmon, so Little Baguio, matatanaw mo naman, so Danau Lake na nasa tuktok nin bulod. Kagayon, ang vantage point mahiwas, harayo na hiling su Danau Lake, Nasa tuktok nin bulod, pero dahil nauula ang tubig. Dahil naula kang tubig, garubaga kaldero na nasa ibabaw kang bulod. Oo, tapos yan makukuha ang pinakasadit na sira sa tinaban. So, tabyos. Tabyos, pwede ka duman magpaluto. Pwede ka duman na magsarap si sarapan bagayan. Ang pagkatapos, igwa ka ng darang bunay, buda, basira mo bagang titorta yan, Chief Jimmy. Jesus Mario Joseph, Duwang pambato sige. ini kan na Pulangi tabi pa di pagabot sa turismo. Ididispa siyempre na kunyan iyan ni Congressman Adrian, na Salceda, and suportado yan, taaramta naman sa nabaga ang drive ni Congressman Adrian is multifaceted, manlain-lain approach sa mga may potensyal na sektores si suportarang kayan tanganing umabante. Correct. Yan. Plus itong Danau Lake, Plus, siyempre, Pulangi yan, bako, kompadre? Yung Pulangi. alkalde, si Giselle. Kumbaga, yaon dyan, sarong bloodline kun sa manok,
Correct. Saro ang karampag, saro ang buro. Di ano ang kunyan, ma-develop na by this year, mapuna na? Next year pwedeng buksan na. Next year bubukas sana. Bakong ma-develop pa sana, no? Next year bubukas sana. Late naman sa nani-develop. At 6 months na. Dating natural na nalangkawon na bulod. Iyo Ang nga ni. kakaiba sa tabi digdi pa dita, pisar na langkawon, maliputon. Iyo. Buda. Kaya nga little bagyo. Oho, dahil man masya, ang kumbaga, yan ang mga kuan, ang mga araw ka na tourist destination, ang kadaklang kaan, dahil masyadong pighiro ang natura. Dai. Ang oo. bubugtak sa na dyan, so infrastruktura na so aagihan, pasiring Correct. asin pabalik. Oo. Yan, de very Kaya nga, good. in kaso talangkawon ini, so mga safety measure na lang sa palibot. Yes, kumpadre. Lugar nga yan na Little Baguio sa in kumpadreng Jimmy? Kutmon. Kutmon kan Pulanggi. Correct. Ba naman. Sige kumpadre, Yang kopya. tabi pa de, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy sa mga report hali dyan sa luar. Si Pading Jimmy ang nagbungkaras. Jimmy Nasalita, on the spot report. Morning dyan tabi sa 3rd District. Saro yan sa mga pinagtatawan mananggad nin atensyon kan administrasyon man kan presenting kongresista dyan sa 3rd District. Iyan na so mga identified and yung mga existing na tourism potentials pinagsusuportaran po through itong so proper connect. Pag sinabi tabaga pa ng congressman, iyon ang connection niya to. Kaya nga ni ibinoto ta sindaan boses ta. Pag sinabing boses ta, primero ang sa indang trabaho mayormente paggibuning lay. Kaya nga ni lawmakers. And kasabay ka yan, sindaan nagiging conduit niya to, connection sa mga dapat na paabutan nin mga concerns na ahensya di gobyerno. Sindaan sa tuyang boses duman. Kaya yan, sa Congressman Adrian, sa turismo, dakulon baga siyang mga ipinagpaluas ka itong pahayag na itong so mga identified na yaon na dyan, existing na mga tourist destination and yung may mga potentials pa, would be tourist destinations, yaon yan sa iyang kunyan kumbaga sa laog kan sa iyang teritoryo de trabaho na dahil magpara sayangon iyan, iko-connectar tanganing ma-develop. In fact, tabi, next year da, bubuksan na yan dyan sa Kutmun yan na Little Baguio. Sus naman sinasabi ko. With the connections and itong so, sabi na nga ni, influence, tan mga kongresista baga, iguning wide latitude ning influence, sphere of influence sa mga ahensya di gobyerno na dapat na mag-atindir ka iyan. So, the best dyan tabi sa Pulanggi tabi. Ito, may nag-Texas sa kamaligdangan ni tabi. May nagbola, weteng. Na 36, 22 hapon. Tapos 35, 29 banggi. Kamaligyan o PD, kamalig. Malapit lang sa ligaw, sa PPO. Kamalig daw tabi, Tama, siguro may katotohanan man agad ganitong ipinagtip sa tuya. Kamaligdaa, Daraga, Libon, Tiwi, Santo Domingo, Malinaw, nako, among others, may Tengwets. Bata, tranquilo na. Tabi, paki-paki, Sabi man digdi ka sa tuyang amigo, si Lenny ang may pinakamagayon na track record para sa 2028. Sabi kan sa tuyang amigong El Viajero. Igwamanin mga sektores mananggad na minapush kan kandidatura man en kaso ni ngunyan alkalde ngunyan tabi Chief Tech Romero kang Naga, si Nana Lenny na Robredo. Yan. There are those sectors na pushing giraray for Nana Lenny Robredo na magkandidato giraray bilang presidente. Ay nako. Oras Pilipinas, alas 9:40. An oras hatod sa Indokang. Tanduay,
Celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay tanduay. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. O tibaan mo niyan tabing aldaw man, ma-aprobara na dyan sa sanggunian panlalawigan itong deklarasyon kan state of calamity sa bilog na probinsya ning Albay tabe kan makahuron ta kayan namamayukan Committee on Crisis Management si Mama Mila kinatawan Mila preparado ang mga dokumentos na dapat na isumitir tanganing maaprobar na po yan and makahiro naman tabi ang lokal na gobyerno kan Albay mas maging mahiwas pa mas maging makaskas pag
responde sa pangangaipo kan mga yaon diyan sa palibot, lalo na itong nasa evacuation center so pagmantidir kan diyan na haponan maisusumiter na nagkapera na san man dokumentos bako naman na problema iyan kuana sa naman kumbaga procedural na lang pag-abot kan diyan na hapon sabi na nga ni baga mati na yan papaanaan backboard o sa aga pa lang tabi bakong Lunes session in the Martes is regular session sabi na nga ni sa aga Martes regular session sabi kayan kan mga nasa kanto baga siba na ngayang backboard rimati na anday ng dakol na ururunan aprobar na po yan and then the provincial government of Albay kanaw sabi na nga ni proceed para mas pang mapakusog ang pagresponde sa crisis situation na inidigdi sa Satuya sa Albay dara ka ining pag-alburuto kan bulkan mayon sa aga po yan tabi na regular session papanginutan niya na pagbusol giraray ni kinatawan Mama Mila Bal rest assured tabi in probinsya kan Albay dayang pigpapabayaan kan kinatawan bilang iyo ang mamayo kan komite tanganing matabangan na po ang mga nangangaipo. Diretso kita kan mga istorya dyan sa luwag nasa linya aramon taan butobot pa kan informasyon hali dyan sa palibot kasabay niya to si Karen Nicole Ala. Karen Ala on the spot report. Aramon ta daw. Evat adan, evat adan, evat adan, evat adan. DZGB Megaforce Patrol Report. Karen, good morning. What's happening? Yes, thank you, Papi Serpillo. Efektibo sa aga. Mahiwasan na palasahan ang gigipo ni Gobernador Noel Rosal sa magkapirang mga admin officer kan mga provincial hospital kan Albay. Iyan ang napag-araman ngunyan kan DCGP niya sa gobernador. Kung sa insigundikti, resulta ini kan mga negatibong agrangay kan mga pasyente sa mga provincial government managed hospital, particularmente tabi Serpillo, sa sistema asin pagtrabaho kan magkapirang mga admin staff, arog kan mga doktor, mga nurse, asin iba pa sa mga provincial hospital kan Albay, sigun sa gobernador, sa nakalihis na 7 bulan na uminasumir ini sa pagkagobernador, dapulan mga matatagasan payo sa pagsumitir min mga purchase request sa bulong, bagay na nakakapepinjente lalo kan mga importanteng serbisyo sa mga ospital. Kaya sigun kay Governor Rosal, mimiritingo niya ini ngunya naldaw. Actually, atyan hapon tabi Serpillo, aadalan niya, paguro na nindaan pagkakamuktak na kainidigdi sa Provincial Health Office silang mga bagong servidor digdi, halagad ang mga babayaan kaining ospital. Sinabing sa sanalidahan na nin mga panibagong tawo, kanganing maitaw ang makatawo, asin nararapat na serbisyo sa mga nagahirelang na pasyente. Ano ang tatamaan yung mga district hospitals head, tabi? Bako po, Sir Pio, mga admin officers, so mga doktor, asin magkapirang mga nurse po, Sir Pio. Bako man specifically to Chief of Hospital. Ang mga administrative officers na sakop kan Provincial Health Office, mga nasa district hospitals. Yes, sabi, Sir Pio. Saro na si Iripanon, ito haloy na pag-sumitir kan mga PR para sa mga bulong buda pangaipo? Yes, Sir Pio. Taka nakauli ko si Gobernador, tinawan ay nagagad kitang kalinawan. Sinabing, kandisyon trepalan tabi, Sir Pio, pinahiral dali niya na ini, isumitir niyo na ngaya, supportive request kan sa bulong. Halagan sinabing, ang iba ngaya, kaya nagpapaliman-liman siya na, ikipintinte sa nangayakan iba, kaya ang nangyayari, grabe man lugutan pagkapintinte sa pag-arabutan kan mga bulong. Igo, paano dyan yung sistema? Ayan, igo dyan, sinasabi. Igo nin magkakaarapektaran na posibleng daina, so iba magkakaigwa. Kaya araw ka, nagsusuksukan baraha. O kaya tama man diyan na gibuhon kan gobernador. Igwa dyan ay sus Mariosep naman Ay, naku, we are not accusing anyone of anything. But igon mga nagbuburuto ang mga istorya na may nagdidilensya sa sistema kung paano kaya arugaan. Iyan, Sir Pio. Ngunyan, kumbaga kung mabago na iyan na mga tao dyan,
At siyempre kung igwa dyan ning haloy ng endemic na yaon dyan na structure na pinagusunod sa pag-purchase, sa pag-bidding, kung igwa na nin mga sistema dyan na haloy na, siyempre, so mga medyo madadalaganan, makirad iyan. Ngunyan, kung magsalida nin tao, tapos yaon pa sa sistema, masalida lang ning collar sa ayam. Yes, tama Sir Pio. Isaram po, ano man ang performance kayan. So sistema ang tirahon, apwera kan pagsalida nin mga tao. Yes, kung baga mananggad igwanin mga nagdidilensya dyan sa mga araw ka na hindi naman natin alam kung totoo o hindi. And we're not accusing anyone else. Itong sistema ang dapat mahali. Natatahaloy ka para PR, masumitir ka kang PR, purchase request. Ikadua, so kunyan, itong reklamo baga duman sa Libon, so sa Pantaw District Hospital ba yun? Yan, Sir Pio. Bakong igwa kang report kang kayo ka nagkaging aldaw? Iyan, Sir Pio. Inapot ko gila yun. Na-confirmar ka, saro man sa ng nurse, so pinaali, at ang sinabi kan gobernador na pinaali ng nurse, masyado ngayon ining sikatuno na nurse, kayo ngayon ini antit ning nurse na naningaranan kan mga pasyente, na puro pasaway, kaya ang nangyari, officially Sir Pio, inali na tabi sa trabaho. At tinangkas na ba ko ng empleyo kan kunyan provincial government? Yes, Sir Pio. Bako sa nang ipinag-designar o pinag-floating, talagang tinangkas na. Yes, Sir Pio. And at the same time, ang Provincial Legal Office, sinabing mapaluwas ni na official na statement. Mga sarukal daw na ini, kan naging resulta kan sa itang investigasyon duman sa mga isu sa Pantaw Lipon Hospital, sabi sa Pio. Iyan, tutukan taning maray mananggad tabi Karen, tutukan tang maray because the issue is very valid and yung mga aligasyones kan mga nagreklamong on how they were treated diyan sa serbisyong dyan sa Pantaw District Hospital sa Libon. Tama ba Pantaw District Hospital ba yon? Yes, Sir Pio, tama. So manera kan pag asikaso duman sa inda is very serious yung mga allegations. Sir Pio. And natata very serious. Maging sa sanggunian bayan nga ni kang Libon, na open up sa investigasyon manong mo dyan, pinag-imbitaran man sa ngaran ng due process yung mga nagkakangaranan duman na persona pero to no avail. Dahil nag-atindir. Kaya, ngunyan palan, dagos pa sa investigasyon kan legal officer? Actually, Sir Pio, sinabing okay na, pulido na. Kaya sinabi ni Governor Rosal, mga saro ngayon sa aldaw na ini, ngayon maaluyan, mapaluwas ngayon kaming official statement, bukas na ngayon sa media, tanganing maraman, ano ngayon sa naging resulta kang investigasyon duman. Pero saro ang sigurado sa Sir Pio, so nurse na pinakasikat duman. Kasi sinabing nagpapasaway, mangaran duman sa mga pagreklamo, oran na sa serbisyo. Inuutan mo na sa gobernador, ingan mo na duman si Atty. Cledera, ano na sukuan? Yes, Sir Pio. Tapos ko kumpira mo rin na sa nakan gobernador, yan ang style. Yes, Sir Pio. Kapitan pa na yan. Sige. Iyan ang report, Karen Ana, DCGB News. Salamat Karen sa istorya hali dyan sa Kapitolyo Provincial. It's nice na pwede man yan na rigudon kan mga tawong nagkakapot dyan sa administrative level kan Kapitolyo Provincial magkasaralidahan tanganing kumbaga man maging efficiente na ang serbisyo pero yung sistema kung igaman na ganing sistema rin yung pagdirelensya sa mga purchase na yan ito ang sarupang importanteng mapasa bako sana itong pagsalida baganing kwanin mga tao because if the system is still there daiman yan tabi mabibring ka masalida lang kita nin panibagong tao sa kaparehong modus. Maray na aga, Sir Ato Lim, kan Petron Taplas Gasol, Sir. Good morning. No worries po sa Bulkan Mayon. Naka-monitor po kaming permi and we will inform you, the public, kung ano po ang kamugtakan kan Bulkan Mayon. And as of now, level numero 3 pa manggiraray tabi yan, Sir Ato Lim, kumusta dyan sa Indo sa Petron Tapgas Gasol? Diyan sa Daraga, ito na naman baga, si Ramon ngunyan, may sabaw na mainit-init.
Yung igwa kaning hipon, ano? Anong apod kaan? Sinigang. Nagluluto ka mo dyan sa kusina, mga taga-Daraga, Albay District. Sa Albay District, maray na agad dyan sa Washington Drive. Dyan kay dating OWA Regional Director Sam Madrideo. Ay, sa Madrid, sa Madrid. Good morning, Tabi. Dating Director sa Madrid kan Overseas Workers Welfare Administration. Duda kay Madam Ella. Diyan, Tabi, sa Happy Homes Subdivision. Morning. Sir Jason Gomez Puyo de Segundo, El Haciendero, maray na aga, Tabi, sa imo. Kalingking na bulinaw, kasabayan munggus, magayuno na. Masira mo na kombinasyon, Chief Tech Ramir, yung kalingking na bulinaw. Sos Mario Joseph. Tortang bulinaw with munggo. Iyan baga, Sir Jason Gomez Puyo na munggo, pag maluto na, kumuha ka ning suwa, pagaan mo ning mga sarong suwa, minasira mo iyan. Yan na munggo, na ginisa. Na may sabaw-sabaw, kagan mo ning mga sarong suwa sana, pagluto na, yan, minasira mo yan na munggo. Tapos bulinaw, nako, tamang-tamang kombinasyon, arthritis. Nasabatan ko ini si Sir Jason Gomez Puyo sa SM kaso na kaaging kasuhapon ata yun Sir Jason Gomez Puyo. May kairiba kong aki na 4 years old. Paka piris da atabi, ibahug sa ayam. Yan, Tabi, Sir Jason. Migong king, Tabi, migo na king na Reginaldo, so sa imong public service, paki chat giraray, paki message, na-reset ining phone ko naghang. Ano daw problema kay nipig para purunas ko naman mga mensahe, mga retrato, nagahang muna ko kayo mina-off. Ang pagbalik, daray na suminsahe, maray nga, itaday na wawaraan ko niyan, ang mga numbers, miguking napupuna suminsahe sa messenger, pakikuan, Tabi, may public service ini para sa kunyan, sa gadan, may public service si Amigong King. Pag-charge ko kaso bagong maagahon, pinag-off ko ini, pag-on iyo na naman. Marita ang mga number siraon pa. Dahil nadadali maray na agad Tabi sa mga taga Santo Domingo Albay. Sabi ni 4785. Yan. Si Kagawad Bong Logroño kan 33 Paints. Maray na agad Tabi isa mo diyan sa Pili, Camarines Sur. Yan, Tabi yung Camp Winnie Martiliana, Chief Tech Ramir, diyan sa Pili kan Papa Alpha, tama ba? Yung Camp Winnie Martiliana kan Philippine Army, dyan yan sa Pilican, Camarines Sur. Pag nasa Pilican na kang Camarines Sur, okay na, madali na yan mag-abot sa Naga, Yaon dyan yung bigs sa Pili. Dyan baga minapurundo. Kagawad Bong, kang 33 Points, good morning, Tabi, sa imo. Pwede na, Chief Tech Ramir, magbareta yung newsroom, buda may mga hanap buhay pa dyan. Mabulta po ang programa, pakalis ka nagkaperang pagirumdum, buda ka news break. This World Radio Day, we recognize how radio continues to evolve, guided by innovation and grounded in public service. With the help of artificial intelligence, radio delivers information more efficiently, improves sound quality, and supports responsible journalism. Yet at its core, radio remains deeply human. A trusted voice, a companion in times of need, and a bridge that connects communities. As technology advances, radio's commitment to truth, service, and the public good remains unchanged. This World Radio Day, we celebrate radio and artificial intelligence working together to better serve the public. Happy World Radio Day! Ayun si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon! Cheers tayo dyan!
Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nangapudan si Mary Jane Veloso nintabang asin pangadi sa pagikan sarong surat para sa iyang tulos na pagpalibre tanganing sa giraray na makaibahanan sa iyang pamilya matapos ang maabot sa 16 na taon na pagkakapreso sa Indonesia asin sa Pilipinas. Hasurat na may petsang Enero 28 na ipighiras kang Migrante International, nagpasalamat si Veloso sa mga nagpahayag ning malasakit asin pagkamot sa iya asin sa iyang pamilya. Tinawan doon niya ang papel kang suporta kang publiko asin kang gobyerno sa pagpugol sa hatol na kagadanon kontra sa iya asin sa iyang pagbuelta sa nasyon kang Disyembre 2024. Yan ang baret ahali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang atay ay importanteng organ ng katawan sa unhealthy lifestyle. Maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liver Aid Pro. Ang Liver Aid Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liver Aid Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liver Aid Pro. Mabibili ang Liver Aid Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liver Aid Pro. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow!
tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Buwelta na kita sa programa. May mga istorya pa kita dyan sa luwas. Dire-diretso na kan sa tuyang pag-iriba-iba. Good morning man dyan sa... ito na pala yung kuwan. Yung... Badali isa na padingalan no, tas sa public service ni Migong King. Nako, herak bang ka ini makwanta. Maakubodarta kasuhapon. Pipa isitabe so gabos na mga kapartidaryos kamidbid. Nagadana tabi si Eleanor Milagrosa Madrideo. Kana Pebrero 7 ini nagadan Sabado alaunanin hapon dahilan po sa heart failure. Yan. Nakaburol po sa indang residensya Sitio Maypaho kan Barangay Bangkeruhan kaining Legazpi. Ipapaisi na sa natabi an lubong. Nakisuyo man kaini tanganing maibantulin, may paisi si Amigong King Reginaldo. Yan, mga sadiring tao ini ni Migong King komo ang nagadan tiyo si Migong King Reginaldo. Yan, kaya paisitabi sa mga kamidbid amistades partidaryos. Gadan na po si Eleanor Milagrosa Madrideo. Nakapatente diyan sa indang residensya sa Sitio Maypaho kan Barangay Bangkiruhan kaining Legazpi. Ipapaisi na sa natabian lubong. Yan. Amigong King na kuang ko natabi na ipaabutan na sa imong mensahe. Diretso na kita kan mga istorya dyan sa luwas. Si Pading Al Mario ako mo doon tanaan bulos pakan informasyon dyan sa palibot. Aramon ta daw. Al Armario on the spot report. Kumpadring Al, thanks for waiting tabi. Good morning. Salamat Pade, active monitoring sa ngunyan and CDRRMO kan sitwasyon kan panahon na padagos ang pagbagsakan uran sa mga posibleng pagbaha. Asin posibleng epekto kani sa palibot kan Legazpi City. Iyan ang sabi ni Mayor Isiam Ismael. Taon-taon pa sana kan nakauron tatabi pa ni personal tungkol kan sitwasyon ngunyan sa palibot kan Legazpi City. Although na daiman ki namomonitor pa na posibleng pagbaha, pero bagay na pigapasalamat ini dahil ang pagtubod kan alkalde parte na ini sa positibong epekto kan mga programa nindang pigigibo katabang ang mga barangay officials and mga residentes mismo sa mga diklaging na pigigibo ninda. Kaya ang sabi kan alkalde
nahiling man kan publiko ang panagos na espersos lalo na kan mga taga City Engineering Office plus sa mga nakakakontrata kan mga project na line canal siring dyan sa may Imperial Court area na ongoing ang pag-develop pa siring dyan sa may Rizal area na parte ini kan mga lugar na pigbabaha. Pero sa kunyan, ako mo ang kamugtakan kan panahon na mauran, kasabanggi pa, ang sabi kan alkalde, yaon man ang sayang advice sa CDRRMO na maging aktibo sa napirmi, ang sa indang pag-monitor para mahiling ang sitwasyon, as in posibleng mga negatibong epekto kani sa publiko, oras na magpadagos pa ang pagbagsak kan orana na umatihan ta sa God sa mga oras na ini. Ini ang karahayan ning saro man na hepe ekutibo na aki paano yaon ang aggressiveness hands-on si Mayor Izam maski nga ibagang matangang banggi nag-inspection duman sa patrabaho baga sa bigaa. Opo, saro yan sa nabanggit niya nga na pingingawa talaga niya na mahidali yan. Yes. Itutukan niya talaga tangani na kumbaga masunod so napag-ururunan na dapat mahidali na yan para magabawas na sa perwisyo sa traffic dyan sa area na yan. Ang karahayan kan kumpadre ta mismong so kontraktor kaan kunyan man kometido bako man na pure di sala kang kontraktoran pininjente pa anon mismo kan DPWH ka ito. So pagputok bagakan mga mga flood control scandal na yan. Baga nadamay. Gabos ba ka itong mga road reblocking, concreting, pinapundo. Ganyan. Na-delay kaya yun na yan. And so contractor mismo nga ni oto baga nagkomitir na, sumitido gabos, gigi ba ang gabos na trabaho na tanganang matapos na yan dyan sa bigaan na yan. Okay. Sabi nga ni, ang target kayan, March, matapos na yan. Sunod di sa Rimbay area. Saro yan, sa nabanggit man tabi pa apera kaning mga advice niya sa mga disaster officers and iba pang concern sa sitwasyon ko niyan kan panahon tadig di sa palibot. Minalibot nahiling ko one time, nasa batang ko duman sa may saod, nakatsinilas, naka-short. Duman yung sa operation sa CDRRMO. Sakat duman. Talagang very active man si Mayor. Sige. Okay, so tabi pa yan na impormasyon digdi sa City Hall, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre nga lahala dyan sa City Hall. Nakasabay si Alkalde Isham Ismail. Mientras tanto, diyan kita kay kumpadre Jomar Bien. Jomar Bien. On the Spot Report. Aramon taman daw ang kirikiti dyan sa Premier Distrito. Kumpadreng Jomar, what's happening man? Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay na hostage ngunyan pa rin, Pio, ang serbisyo sa salud. Sa Banwaan kan malilipot kan problema entre sa iwal o pagklamar kan propriedad kan DepEd boda kan lokal na gobyerno digdi sa kahiwasan kang malilipot National High School. Inibaga pa ding, Pio, kung sa itong magigiromdoman haloy ng issue ini na napatituluhan kan DepEd so malilipot na sudaga kan malilipot National High School. Yan. Sa ibong kan sa ibong kan donasyon na so sa nabaga verbal na donasyon kang LGU. Alo yun ang panahon. Dahil pagayod ako na mong dagpading, Pio. May sarong pribadong persona na nagdonar nin daga sa lokal na gobyerno kan malilipot. Pag tugdo ka kan elementary school pa kang inot, digdi sa Tugawi, pinagamit kang LGU kan malilipot sa Department of Education sa lugar, pinatugdo kang elementary school. Nangon yan, malilipot National High School na. Uminabot sa punto na sa pagtubod kan LGU, nasa indan daga,
pinagamit man sana nga ni isa DepEd. So sa likodan na parte, pinatugdokan kang LGU, di mga pasilidad, nakatugdok so Bureau of Fire Protection, Yan. nakatugdok so, nagtaw so LGU kidaga sa Barangay 4, na pigbugtakan kan Barangay Hall, pinugdukan i-building na para sa Rural Health Unit. Municipal Health Office. Roger on that. Naramdaman ko, kumpadre, 2 years ago na i-report mo sa Tingog Kanbanwaan. Tama ba? 1 year ago? Naramdaman ko 2 years na pa 2 years ago. Oo, nairiwal na niya sa daga between ining DepEd Managad and yung LGU. Roger. Oh, sige, go ahead. Tapos biglang pinapundo kan DepEd so patrabaho kan LGU. Sa Iyo. mga yan dagang ini, anong tapig turudukan nindo? O yan. Ayon nga patunay nindo, may titulo! Natituluhan na kan? DepEd! DepEd na patituluhan. Nasamantalang disdikan mga panahon, itinauyan kan sarong persona, verbal na hururon sa LGU, malilipot. Tapos pinagamit man kang LGU sa daga, sa DepEd, tatugdukan kang elementary school. Nya na-refresh na susakuyang memory kang pig-report man pa de. Go ahead. Di tinugdukan, ginamit. Hindi kung napano. May linuwas ng titulo bigla. So, DepEd so principal. Igwa ng kakusgan. Yan. Sige. Di nagkarasuan. Pierden sa mga lower court, pierden sumalilipot. Tao, may titulo so DepEd. Correct. Itong ebidensya kontra sa bilog na kinaba na maknamarka na dahil pwede sa mo ini. Nga may mga naitugdok na pasilidad. Yan. So Bureau of Fire Protection, kung ano-ano pa. Ngunyan, ang sistema, garo piglalakaw na sana kang LGU na magkaigwa ki Memorandum of Agreement na so mga naitugdok dahil napagiroon. Dahil napagiroon, ano na ini, garo itao na sa LGU. Habo man itao. Sabi nga ni ngayon, DepEd na nagahagad kidaga. Tapos kami yan matao sa kidaga sa LGU. Natadaw-tadayan na si kaso man kang LGU mapatituluhan disdi ka itong panahon. Ano, kumpadring Jomar? Oo, yun nga na problema. Nainutan kang DepEd. Mas maurag si Pading Leo Boyla. Maringay kayo ni patituluhan. And for all legal intents and purposes, legal itong titulo. Kaya ginaraman sa korte, bako. Roger. Iyon na so nangyari. Ngunyan, di ang lalakaw na lang atay, so magkaigwa man lamang Memorandum of Agreement. Abo man, kan DepEd, na kami nga ni ngaya ang naghahagad kidaga sa gobyerno mo, yung kami na matao sa gobyerno. O di paano na so nangyari? So MHO duman, ano nang sitwasyon ka ito? Di nakapinjinte pa nga dyan, nakapinjinte sa korte, binalik sa RTC, para magururo na mo. Pero sa ngunyan, nakasakat na sa itaas. Iyo, pero sa ngunyan, sa opisina yaon duman, sa Bureau of Fire, sige, ang opisina yung pigagamit ito yan. May building duman na day na-utilize, day patapos, halos patapos, so structure tapos na, para sa Municipal Health Unit. O din sistema, di day man magamit kang LGU. Yan. Takay po ang pakarayon. Ano pa ito? Robber, structure pa lang. Structure, klaberas pa sana. Yan. Sige. O na, nagbisita na di Health, so Department of Health. May pundo ngayon kaming ibababa. Ang problema, na, abo mang gamitong ka Department of Health, duman sa building na may question sudaga. Natural. Madadali sinda kang kowa ka. Nagpatugdok ka mo sa daing bako nindong titulong daga. Actually, may natugdok na. Pero so, ibababa kwarta para i-repair ito sa kamapakaray na para matapos na. Yan. Yan ang problema ngo niya ni Mayor Sinon Volante. Isus na problema. Ang plano kang alkalde, asikaso niya, nakagi pa sa nangal daw nagbisita so DOH. Oo.
Ngayon may kwarta kami yung bibaba sa Indo. Problema nga yan, sa tagamito na yun. Alam nga tahirahin tayo na building na yan. Na may question pandaga. Yan. Kukulito na kang LGU, susug kay Mayor Bulante. So depend. So ano ko digdi ko ano na yan? Ayuso na talaga. So principal. So principal. Oo. So korte, magkorekta na naman sa korte. Ang kahuro na niya, nasyonal na. Ay, gulping huroron paan, halawig na laban. Sa nagluwas na sa national kay denial duman sa request kang LGU na itaw na lang sa inyo sunatok dukana ang mga pasilidad. Yung nga dito sa Simbag, Pierre de LGU. Naghahagad. Sa nasyonal, Pierre de ang LGU. deped nga yan naghahagad kinaga sa gobyerno. Bako kami ang mataw kinaga sa gobyerno. Pierre de so LGU kay ito. Sige. So may problema na ko dyan. Kaya susog di kay Mayor Sinon Bulante, hilingon ninda, kung daing magkaoro yun sa kasunduan, diretso ang kaso. Ay, naku, matindi. Irantos na ngayon duman sa itaas-tasan. O kaya, digdi ngayon sa bagong daga kan LGU, digdi na sa nagkiraril ko niya magpatugdok. Pwede ma. Bago. Kung ako kay Mayor, dyan na sa nagayod because it will take time yan ang iriwal sa daga. Paano ang pagkuhan nila kay itong so kakos ganinda na ipigdonar iyan? Sa inda, bako? Dyan na. Sige. Ayun, nasa nang gibo niya. Tapig plano naman ang ganyani. Kaya baga huminagad kitabang sa gobyerno provincial para mabakal paso sarong prosyud kandaga na nagkantidad ni mga 20 million, 10 million sa available fund na kwarta kan LGU, tinabangan man kan gobyerno provincial sa ipinasar na ordinansa kan sangguniang panlalawigan na nag-alokar ng 10 million para sa Marilipot. So nabakala sudaga. Ito, ang porsyon kandaga ito, gigibuan ito kay Merkado Publiko, kundi pwede ganyan niyang pabugtakan taano sa nakang municipal health unit dyan, kung araw kayo ng sistema, o paitong talagol niya, makantos kita sa kaurita si kakaso. Inay ko, halay. Yan ang option. Kaya ko dyan, na hostage kang problema ngayon, ang magayon na health services kang rural health unit kan Malilipot, tapos doon niya ding marina pasilidad, tadae, makakapatugdok o day mapapakaray so pinuna ng building dahilan sa problema ngayon. Roger. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya halid dyan sa luwas. Narumduman ko mga 2 years ago na ipoon yan istorya ni Pading Jomar sa tingog kan Badwaan. Jomar! The same problem na may development pala o denied so kahagadan kan lokal na gobyerno na Jomar Bien! Na magkaigoning memorandum of agreement ito ang daga na yan kan na depende sa nasa LGU. Ay nako, papaano ka yan? Sige, sarong report bago kita magtapos ko niya na aldaw para mientras mo niya na aldaw na ini Lunes. Joshua Bino on the spot report. Aramon tadaw kay Joshua mga istorya. Joshua, maray na aga man tabi. Please go ahead na. Yes, maray na aga tabi Sir Pio, maray na aga sa mga paraan tabay. Dagdag nga tong Bareta nagrambong ang ekonomiya tabi Sir Pio sa laog kan Kagsawa Ruins Park igdi sa barangay Busay sa munisipyo kan Daragalbay. Dahil ta nareparo na talagang naglalangkaw o kaya nagdadakol ang mga bisita o kaya turista na nagpapasyar dyan sa naunang bita ng sikat na pasyaran. Sa nako ang record o kaya datos kan DCGB News halos sa manahan yan to kan Kagsawa Ruins Park tabi Sir Pio sa bilog na bulan kan Enero 2026 uminabot sa 45,702 na mga individual na uminabot o kaya nagbisita dyan sa Kagsawa Ruins Park. Matindi ano? Roger Tatabi, sa nasabing bilang, 45,232 ang local guests as in nasa 470 ang mga foreign tourists sabi Sir Pio. Katakod dyan medyo turod ako man so kumbaga revenue na uminabot sa 1,706,186 pesos. Peryodo ka nagpirang bulan? Sa
sarong bulan lang yan, Sir Pio. Nahiling mo ng puwerte. Ano? January 2026 lang. Oo. Matindi. So, bilang kan mga nag-abot mo niya na January 2026, kung ikukumpara sa January 2025, nasa 41,445 ini, sabi Sir Pio. Ibig sabihin, bilang kaunin sobra 4,000 na mga individual. Ay may potential talaga yung nagkagsawa ruins. Takas kansar ubagang si mana nakahurot ta si Mayor Vic baga sa programa tingukan manuan igwasinda na ning comprehensive plan na kayan tapos na isumitido na nga na kay Congressman Kaloy for funding, possible funding second district. Gigibuo niya na heritage park na. Malakol pa ang bisita ka. Oo, ma-justify itong sa programang ito ni Mayor Vic na nagbe-birthday ko niyan, di ba? Oh, birthday ko niyan ni Mayor Vic. Sinasabi ko sa inyo diyan sa Daraga, birthday ko niyan ni Mayor Vic. Ma-justify itong pag-convert na kan into a heritage park. Imagine, 1 month, 1 million mahigit ang kita. 1.7. Halos 2 million na round off mo na yan. Kung sa bilog na bulan, bilog na taon, 2 million per month, 24 milyones. Nakulang potential talaga. Nakulang potential. Sige. Medyo, may oras man si Pio na medyo maluyan laog kan mga bisita takon makusugunan oran. Pero pag mainit and maray ang panahon talagang minabawi man sa pagruso ang mga turista tabi Sir Pio. Ehemplo kasi bago sa pagbisita ta, uminabot duman winter escapade 2026 baga tabi Sir Pio. So mga delegado ining Filipino-Canadian na nagbibisita sa manlain-lain ng mga tourist destination. Uminabot sa bagong aga, gulpo nito mga around 200 to 300 individuals. And dagdagan pa ketong so iba pang mga nagpa-share kaya talagang nakula man na ekonomiyang nagtatao kay ning Tagsawa Ruins Park Sir Pio digdi sa munisipyo kan Daraga Albay 45,702 individuals sa laog sa nanin sarong bulan Enero 2026. Kung ako kay Mayor Vic kulkugun yung tourism officer get hold of the situation ining pagtutugak kan bulkan mayon i-maximize ang pag-promote kan kunyan kan Daraga Ruins Park na yan Kagsawa Ruins i-maximize man tang nagtutugan bulkan mayon tirahon kan tourism officer dyan i-maximize both yung sa kunyan sa online Buda sa mainstream media. Nataon pa Kagsawa Festival. Nataon pa Kagsawa. Dapat bombahan kung pang dagdagan pa sa aggressiveness. Sayang Nagtutugaan bulkan na yun, di ba? Correct. Ay, pwedeng masurplus pa yan Kung na yan. So, talagang may revenue sinasabi ko pero ito, 1 milyon mahigit 1.7. 1.7. Sige. So yan tabi Sir Pio na dagdag niya itong istorya sa pagbisita niya to Tagsawa Ruins Park, Daraga Albay. Jos Fabino, DCGB. Salamat Joshua. Oy kayo dyan sa Daraga Tourism dahil na nindo paghalato na mandahan pa ka mo ni Mayor Vic. Doblehon pa ang aggressiveness at mantang nagtutugan bulkan mayon. Bombahan dyan sa advertisement dyan sa online. Kung may mga vlogger ka mo dyan na kapot, dyan sa tourism office. Sige, tira ng tira. Yung Daraga Tourism Office, tira ng tira. Convince yung mga turista. Safe ang Kagsawa Ruins. Salamat kan sa ido pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay masunod tulos ang samoyang news director si Mar Dila sa pangarang kambilog na tropa. Thank you so much po. Dahil maghali. Andy Mar, masunod na. Sa indong nadangog ang programa. Ipinagbibigay alam sa publiko na may isang sanggol na babae na tinatayang bagong silang at pinangalan ng Wivy Grace